Ngano mendo. Eke nyoro yang la siganta dinga. Torimondo me agojo mojon. Umwana ona kaito motangan. Ogante binga ngendugu. Ndugu katari ogojira poti. Wono ngakire ndogoje ndugu ngote bune. Ngagenda bojo no mugangori. Aganda binga nayo goita agosumbua abana bana. Okubanyora kwa bagebo. Okubana nezo kurufisi. Ejobole morada ejobole. Mende ko meki ole ngoni obwana pi. Umozali. Umwana omuntu. Mwana omuntu. Tata wake. Ngarra kwarutire ritimo. Egwache tokagesa utigire compound yo kabana. Abaroge basukisi ntobo manyete. Njigaki nondoke. A man of God. Yornya so motima inkobenya tima anje na atiane maiga. Ebito magatinde. Tinkoni tochikonywera na tata ekai. Tata no ekieni obwate ne ekyo morogi bana nando omorogi oli uri ta 2015. Inkie kebono ta generation is ango bigere chitai. Ono so bigete kiato. Imbwata automatically my chemistry, my physical teacher told me like this. Combine the combination of the alcohol plus busa will come together to elevate my business, your madness, your road. I don't I make the chemistry, maths, na geography plus 1 busa plus janga equals together will bring the kizunguzungu. Ngona naye ku ngobwato mwana katalia. No mwana nabwato bongo boikira ine. Ngone chibasa chokunya kumuliraga. Nkie kebono ta. Oradi gori vara ori voyo to manyeti. No morogi tata ni nkomanyete koruo bwana bwa otata. No eba bo ministry yana kaigure pi. Mbegete igento tokoroka cancel. Aje. No morogi oli rogorari mungino like konyango igu. No chibono kwetinde siga oche kondutira amariogo. No monto goteke bwes tata ni nkomanyete. Yo kiria ondi gwet I am a man of God. Kobeka marua nense ntiga marupi. Ko kere njiri my friend. Uko tanta no mai toso gochi. Ale atu yango so America. Njimuna gwache kondio bacheke. Manyana na kyo monto go diri nere tali fire. Oyakoroku Ayubu. Genesis chapter 5. Genesis chapter 1 verse 5 it say God first created the man and a woman. The second, God created even and a heart. But you are you bono cheke. I ain't you created. Jenizo mende. I know but you created. I know the certificate. Kanisa ngongeno nazo mangaki. Matthew chapter 5 got the woman created by God and was just following Adam like it is. And Adam came and said to Adam and Eve told Adam, can you just bring the fruit to my heart? Adamu hakuwa na sita. Adamu akasema aje, wacha nikule hii ndizi ya katikati. Nikakula flower. Ndizi ama trees. Adamu akakula trees. Akakula trees ama turiza. Adamu akaenda akakula fruit, akapata ametoa nguo. You are a man of God. I'm a man of God. You are a pastor. The Holy One. You are a pastor. I'm a pastor. Why your wife can run from your home? What's the problem there? Just tell me like now. Yes. Nki muka atamirde. Ntai puna korun pastor. Muka nga kandabika. Toko ende kanisa ya motoso minchiri. Ngaika kari ngatabi mo pastor. Umwana ominto. Amate. Pastor kandabika. Ikinureke ya kwangire. Oigogora amazi nandore kebesti ngurore okore negitamba. Yegoro kwa anointing oil. Ngatabanga umwana ominto ngura anointing oil. Wakapaka au bugata mangana manga mange nchomate. Akaboti ndete bana lero kwajire kontamkira manan. My friend njarati kango te kanega. Yeah? Nche? Mfom tirintigerte lakini ringane ria ngeme yana no igwete. Mfom tirintigerte. Niriacha from 3 but the name of God on my heart. Yeah? No monto na kote pipiri. Genesis to last
rusty materials. Lazima tetoromi. Ege tu kitabu kio Bethlehemu is said, hiyo ni kitabu cha mwisho in the Bible. Which is our Jawi. Unasikia? Lakini ngurunchu ababwate somo ni Nyasaye tata. Oyoro ngatobo moyo. Di tukono mugaso. No ikwete. Omorogi Nyasaye omumaiga njomo titinga teke anega. Ochino tema kondo kaiga ngatingendera. Nabakondo kale lakini mambito maitia sore. Nonya familia ote kogendera. Tongoli bune kyoto kerocho ime. Eskeme kwanza. Oroche ruwa kamire kikire eskeme. No ntokaligo Nyasaye tokondo kai ngibono ngokungeni. Ngabono begete taiga. Kebunge kijane kebunge kiyagote baiga. Murara ko Ndande ya. Oyana nyumba yebusa. Nando ukonwe busa. Murara kyojo. Ogende busa nyumba ya maru. Nando nyebusa. Ano mwana mindo. Yanda njatini mwana mindo. Mwana mindo kondi ya bacha godete konkora tata. Konkora tata njino muntu menyete. Endagera yane nelingana no igwete. Endagera yane ne pipiria. Nga nkwe ngatore. Siku moja. We ngate siku moja. Nkwe ngata 5 days. Ama tukalie se ngate to manyane. Eta ye na sora bigete bana magongo ga kuja kongi ngokwe ngata. Kobeke to avocado mobuko. Okwe ngata kobeke to avocado mobuko lientara ya kolire kwali bantu tutaroji. Morogi omogaso. Ono maiso ka koroke. You are a criminal. Mogako nueske no nyuame.